Piggappaat kimut takuteqqippoq, unnuk manna Piggappaanit nipilersortoqassapput, pulaartoqassapput, soorunalimi aamma uataanngitsoq pulaartuat pulaartorumaarpara, piggalluaritsi. Pulaartussama unnuk manna inuunini allanngortippaa meeqqani salliukkusukkamigit. Atornerluisutut inuunerisani qimallugu. Tusagassiortunngorniarluni ilinniartuuvoq kiisalu rappertartuni Brosikkikkunni ilaasarsimavoq nammineerluni aamma atini atorlugu saqqummertarluni. Ilassilluarsiuk Maasi, Maasi Pedersen. Lars Emil qaangersinnaassaviuk? Lars Misil. Mars Hisil. 103. Pointit, pissanganaq. Oh, 20. 20. Assa. Oj, tak. 20 plus 20 plus 18 ila. Yes. 58. Qaangiuttorpat. Sa ajunngilaq. Anta angua. Anta. Suu. Kimmernaq. Unkinaam. 58. Moosi. Ingerlaartoq. Pattaatilaarniarsoq 58-issaqarpoq. Moosi. Takanna. Qilalerunaqigavit. Imiinnarsoq. Sutussagaluarami. Ilumut imertarami. Aa. Kissaq. Orujussuaruk ajorpallaassaqinak. Kæmpe O. Maasi, sunaaffa Qaqortumi 1987-imi inunngorsimavutit. 84. 84-imi. Utoqqatserpunga. Taamani Inuusuppasikkaluaqaanga. Eqqaamaviuk? Inunngornerit. Naa, silattorpunga immaqa arfinilinnut ukioq. Atualereersimallutit? Atualerlunga. Aa, ulloq taanna. Qanormi taanna meeraanerit Qaqortumi eqqaamasaqarfigilaarpiuk? Tassa, ja, Qaqortumi soorlu aneertarpugut, taamani mobileqanngilaq. Ullaakkut arfineq-marlunut anisarpugut kasuttoqattaarluta aneeqatissarsiorluta. Meeqqat itiartaarlarmata. Itersaasarpugut. Taava massakkut oqaluttarpoq silattorpunga siullermi. Innaallagisaq aqqutaa attornikuuit? Qupinguallit. Naa. Taamatut. Taava pigavit 1995-imi. Siu. Nuummut, nuupput. Taamani qanoq pisoqarpa? Nuummi nooriataarpunga. Tassa anaanannut nuullunga. Ataatanninngaanniit. Tassa soorlu kulturchokkernerlaarpoq. Aap. Ilaquttat qimallugu. Anaanaga kisimi ilaqutaralugu. Taava immaqa qavaalaarlutit. Pikkunartukuluuvoq. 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 Oqaluttoorlutit. Nalivat. Inuit taakku toqussappat naligamitugut. Inuit nalisut uumassanngillat. Taava toqussapput. Uparuartortilaartarpit taamanikkut? Sooruna. Pikkunakuluurtumik oqalooruttorlutit taava. Taava kisianni ilinniapallappunga. Aap. Uanga imaattoq soorlu tulluussartuugama. Aamma tassami peroriartorninni tulluussartariaqartarama, nooqattaartarama. Aap. Taava tulluussapallappunga. Tassa aamma qaammammi nuukkaluaruit. Tassa. Qaammammi tulluussassaluaruit. Maasi. Taava rapperniakujuttarnerit qangarpiaq aallartippa? Nuuk Posse taanna qitik immaqa qanga 92-imi suli Qaqortumiillunga taanna kammalaatinik pulaarlunga ima takoriasaarpara fjernsyni taava tiguarterujussuarlunga. Taava Tassa taamani nuannaartorilerpakka Nuuk Forcikkut. Ilaarniakujullugit atisalersoq. Tassa hiphop-palaartunik. Eqqaamavara ila soorlu kaskkitseqartarami taava nasarlutik. Taava ataasiaannaq takunikuuakka kisianni torragisorujussuullutik. Taava ilaariaraluarakku nasarlunga qaavatigut kaskitsinarlunga. Kukkulaartik. Taava inuusoq isikkut, atuarfimmi isikkut uanga torrassorujuuvoq. Nasapajuit taava iluaniillu naa. Taava soorunami aaqqippat naggataatigut. Tassa silattuaqilerlunga inissippara. Nuuk Forcikkumut aamma taamanikkut saqqummerami ila isaasalerlugu mumisitsiusapput. Taama oqarluaannarlugu ila siullermik rock, hiphoppi allallu saqqummersinneqaannartarpoq. Taava rapperneq nunatsinni taamanikkut nutaajusorujussuartut taaneqarsinnaavoq. Tassami ilissi taamanikkut qanoq qisuariaateqarpisi? Soorlu eqqaamasarpara tassami nuannarineqaqaaq Nuuk Forcik kisianni aamma kusanaagineqarlutik ila. Ullumikkut tusarnaaraanni soorlu sakkortunngillat. Kisianni taamani sakkortupput. Soorlu Inupiluaqqat ila tamakkuluunniit ingasakkamik taamani. Soorlu killissamik qaangiinerullutik. Pissutsinik aamma toqqaannartumik uparuartuinertut taaneqarsinnaavoq, qanoq iliuutsinik isertuunneqarniarsarissunut ila. John O. Ilinnut qanoq isumaqarpa? Isumaqartorujussuuvoq, Nuummi nuukkama soorlu eqqarsarnikuuvunga Nuuk Forcik nunaanni pivunga. Takullugu tupinnartorujussuuvoq meeraallunga. Qaamavara nilliaffigisaqattaarlugu qiviarsaarlugu ilassatinniarsarilunga. Kisianni taava kingusinnerusukkut ilikkarpara. Taava inuk nuannareqaara ataqqeqaara. Taalliortarneri eqqarsaatigalugit Johnip taalliaasat arlaat aalajangiullugu eqqaamaviuk? Soorlu qanoq? Qanoq, tassa puigunngisaannagassat tusarsimasat. Imaluunniit qanoq? Tassami arlaat qanormaa appikkukku ilaarsinnaavara. Ullaaq iterpunga. Natermiillunga. Qagutaarnerpallunga. Ippassaq unnukkut pisimasunik sumilluunniit eqqaamasaqarnanga. Sinissimavunga atisakka atorlugit kamikka nasaralu ilanngullugit. Siniffimmiit nakkarsimagunarama putugora assut annernarpoq. Taava Brosikikkut taakkua saqqummeqatiginikuusimasatit aamma pilersimapput. Katersortarfiup silataani pisimasut taanna Kunullu Taatsilu naapillugit. Taamaniuna susoqarpoq? Tassa Kunu appisimaartarami Nuummiut tusaataqarallarmat taava sanaaqartoq tusaanikuugakku. Taava assut torragalugu. Tupaallannikuullunga. Kisianni aamma uanga nammineq soorlu rappertarlunga kisianni soorlu nipituuliutigineq. Taava ukua soorlu siuarsimangaatsiartut takusinnaallugu naammattooriasaarakku DJ-usut katersortarfimmi rapperujoortaat. Taava unammillerakku, taava unammigatta. Taava unammereerluta silataani oqaloqatigereersoq taava oqarami qarasaq neritippoq sanasimagaat. Taava oqarfigigakku torrannerarlugu kisianni torrannerussagaluartoq uanga ilaasuuguma. Taava isumaqatigiippugut naapeqqissalluta taava aalakoorluta naapippugut. Taava ilumut takoqqinniassagatta Kunullu skuutsinik paarlaappugut. Angissusia assigiikkamik isikkassi. Imaluunniit skuusi. Isigaarsusi, skoorussuaqarlusi. Tassa, qanoq. Assigiippoq uanga torranneruunnerlu. Tassami. Isigassunnilaartarpa? Uanga isigassunneruloortarpunga. Namassi. Isigassunnianut atissannaarsi. Aamma illit. Imminut naamaqqaartarsi. Ee. Tassami tamatta eqqumiiffeqarpoq. Nuut tamarmik eqqumiitsupput. Normaleqanngilaq. Aamma taama una nuunninni Qaqortuminngaanniit oqqaarneq utaffeeqqikkaanni. Sumi arlaatigut inunnik qanoq allatut oqaaseqarnera pillugu maluginiarneqartarpit taamanikkut? Ja, tassa soorlu taamani Nuummi nooqqaarama bandit pileruttorput. Inuusuttuaqqat soorlu una taasartillanniartartut tassami tusaamaneqarlutik. Aneerlunga naammattoornikuugakkit taava qunusaartinnikuuvunga taakku bandininngaanniit. Massakkut qanoq isumaqarpit soorlu massakkut illoqarfimmi maani inuuneq suli taamatut ingerlarujoorpa imaluunniit qanoq maluginiagaqartarpit illit massakkut inersimasunngornerup silarsuaaniillutit? Maluginiartarpara Nuup avataaniit tikittut nuusilaat ajorisara. Soormitaava? Saperamik. Naamik assut tassami imatut soorlu tamatta inissaqartut ippassaq tassami. Aamma Nuup ilinniartoqarfissuugami ila tikeraartut taavalu noorartut. Taamaattussaannartut aamma inissisimasut isigaarput. Taamaallaat taanna silami apajuartuisarnera. Silalu aqunneqarsinnaanani. Ila. Nukillalaarneq. Misilillugu aqoriaralualaartigu saperluinnarlutalu ila. Kisianni soorunami aamma paasisinnaasarpakka inuit ila immaqa ajornartorsiuteqalaarlutik. Imaattoq sila, sila pisuutit. Sila pisuutiinnartarlugu sila. Uffa allarpassuarnik peqquteqarluta taamatut naqisimaneq qanoq. Deprimerimaak kalaallisut qanoq taasa. Aliasuttut imaluunniit. Nanertisimateqarlutik pisut immaqa. Taava sila. Ila tassa aamma oqartoqartarpoq silarsuumuna silalersortaraatigut soorlu G60-ikkut taama erinarsorput. Uanga paasinngilara. Silarsuumuna silalersortaraatigut. Inuunerup malittariuarma. Aamma paquminalaartunik iserfeqalaarusuppunga tassa illit inuunerit, inuunerisimasat maannakkut isigigaanni inuunermi naleqqiullugu allarujussuarmik inuuneqarsimavutit. Tassalu atornerluisuusimavutit. Taanna inuunerisimasat qanoq ilillugu qaangerpiuk, qanorlu aallartippit? Tassa uanga paquminartutut isiginngilara tassami. Ingerlanerluta tukkormiunut peroriartorpunga. Taama oqaatigiinnarlugu imigassartaqarpoq ikiaroornartoqarpoq. Taava imigassaq misileqqaarakkuli imerajuttutut imertarpunga. 13, 14 ukioqarlunga. Silaarullunga. Imaanngikkaluartoq weekendit tamaasa imertarlunga kisianni soorlu aalakoortuaraangama taava soorlu silaarullunga. Imminut killeqarneq kisianni killissaqarneq imminut kanngusutsillunga imaluunniit aserorterillunga. Tassami soorlu naleqartitakka uniorlugu iliuuseqartarpoq soorlu. Soorlu ulluinnarni Kalaallit Nunaanni pissartatut pissuseqarpunga. Taava aalakooleraangama nunarsuarmi pissartatut pissuseqalertarpoq. Soorlu illit immaqa. Uanga taamaattuaannarpunga. Inuit sungiusimavaat. Qanormi taamatut inuunerit qaangerpiuk? Tassa ukiorpassuit nalunngilara atornerluisuullunga aamma soorlu nassuerutigisinnaavara inuit ilaannut. Taava soorlu uninniarsarisarpunga ukiut arlallit. Taava kisianni ullut ilaanni aalakoonnguasaarlunga aasiit tassa verdensmesterinngoqqallunga immaqa biilerama. Eqqaamavara tassami sanguniarlunga taava kussinnut qarsullugu angallamik kappullunga biili sequmillugit. Tassa taassuma kingorna taava soorlu tuparujussuarpunga ila, inoqarsimasuup ilaasoqarsimasuup imaluunniit immaqaluunniit nammineq ila toqusimasinnaallunga. Taava kanngusorujussuarlunga taavalu erneqarlunga taamani ataatsimi. Tassa ernertaaqqinngikkallarama. Taava soorlu kanngusorujussuarlunga. Taava tassani ulloq taanna neriorsuivunga tassa aalakuussaarpunga. Imerajuttuuvunga. Soorlu aatsaat iluamik nassuersinnaavunga. Taava eqquutsillugulu. Tassa allatut ajornaqimmat. Biilinik ajutoornikuullunga immaqa ullut sisamat qaangiuttut, imaluunniit sapaatip akunneri qaangiuttut. Ernera angajulleq busseqatigalugu taamani tallimanik ukioqarsimassooq. Imaluunniit, ja. Taava, ila inuup ilassisarami. Bussini inoqaaluttut arlaat ilassivoq. Ilassivoq. Taava ernera isumaqarsimagami nalunngisarigipput. Nipitoorujussuarmik. Uanga ataata aalakoortarunnaarnikuuvoq, biilinik ajutoornikuugami. Ila ataata. Taava, ja, tassami ila taava, taamatut neriorsuineq mianernartorujussuuvoq. Neriorsornerlukkukku pakatsiserujussuartussaavoq. Taamaalluinnarpoq. Imaanngilaq neriorsuinikuugama imissaassasunga kisianni aamma imminut ila. Katsorsarnikuuvunga, katsorsarnikuuvunga. Maasi, tassa nangeqqissaagut unillatsialaarluta. Taava atia taarseriartulaarlugit ikuilaassuugut. Ila. Utaqqiinnassuunga. Naamik, ikiorusukkumma. Qanoq rappissuunga? Qanoq iliussaanga? Qanoq iliussaanga? Yeah. Yo, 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 piareerpisi, piareeqqavisi, tamassi piareeqqavisi. Maasi, maanngariarlutit qaaniarit marluulluta oqaluutissaagut ajornanngippat aamma illit nammineq oqalussinnaasariaqarputit. Angel, Angel, takivat, takivat, ajorniarfiginak una ini nalivat, nalivat, annersaarsinnaavaat sussaajunnaarlutit, pappatseriartulit tikkuussavaat amaarluni. Takusinnaavara, takusinnaavara aamma illit usuppit putuaraat, ammarteriarlugu putuaraat, tigorujussuarsinnaagaluarpakka. Satseqaati, susinnaanngilarma, misiligaluarsinnaavutit, usu inissaqanngilaq, tusaamanera angisuukuluusoq, uanga Mikeqaaq, antorsinnaanngilarma. Aammami killormoorsinnaapput illit mikippat uanga putuararujussuaqarmat illit putuaraanut pulatissinnaassagaluarnerpat. Hansukku, tunulaapappalaari, itsitakilaasiigu unniatsuupoq tassaniinnikoq. Qanoq inissaqartiga, misilissiiki. Yo, nammineq, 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 bitchinne. Aap, unnuk manna maani isersimasut pulaartut akornanni aamma makitsilaassaagit, tassa ukua isissutissat assammik arsaarlutik unammersuartussaagamik, nunani allani unammisartut, kiisalu Qallunaat Nunaanni U21 unammisartut. Tassa isissutissat ullunut pingasunut, tassa 11-ianni, 13-ianni, 14-iannilu atorneqarsinnaasut billetsit marluk makissavakka. Sorlertoruna. Nummer 80. Qangasaarpit? Illuaat. Aikumis. Steve Pattaaniarsiuk. Massakkut Maasi ilinniagaqarput, sutununa ilinniartutit? Tusagassiortunngorniarpunga. Taava siunissami tusagassiortut sulerissava? Tusagassiissara. Immaqaluunniit allaaserinnissaa. Isiginnaagassiorlunilu. Massakkut tusagassioriaaseq paruartorneqangaatsiartarpoq. Aamma tamatta nalunngilarput soorlu aviisini atuarniaraangatta pinngitsaalisariaqartarpugut immitsinnut ilaatigut kalaallisut atugassanerlugit qallunaatut allaqqaarnera malillugu. Taava amerlanertigut allanneqartarpoq qallunaatut. Suminnga taanna peqquteqarsoraajuk? Asukiarua ima taanna oqaaseqarfigissanngilara. Oqaaseqarfigiuk? Oqarsinnaavunga allaaserivara massakkut. Taava allaaserisara naammassiumaarpoq. Inaarutissatut sanaviuk? Tassami soraarummeerutissat, immaqaluunniit misilitsinneruinnarnerput. Tassani sunartaa soqutiginerpa soorlu kalaallisut tusagassioriaaseq imaluunniit qallunaatut tusagassioriaaseq? Uanga isumaqarpunga una soqutiginartuusoq, uanga qallunaaluartuunngilanga, qallunaanut aamma ilaqutaqarpunga. Kisianni nunatsinni pisortatigoortumik kalaallisut oqaaserivaat. Pingaarnerusinnaavoq, tassami pingaartinneqarnerusinnaasariaqarpugut. Imaappoq, soorlu uanga ilinnialeqqaarama qallunaatut allannerujussuuvoq. Kisianni ilinniarnermi ingerlanerani naleqartitakka allanngoriartorput aamma. Kalaallisut allannissaq uanga pingaartippara. Taava aamma nammineq misilittakkakka malillugit aviisit kalaallisut allaqqaarneqarsimagaangat atuaruminarnerujussuusarput imatut nutserneqarnerminni. Nutserisut soorunami ajorinngikkaluarput kisianni ila oqariartuutaa sequmittarami isaasalinngikkaluarluguluunniit. Taava ersarillullisarami atuaruminaallilluni taava eqianersilluni taava qallunaatut atuaannassavara. Taamaakkajuttarpunga. Takusinnaasarakkit kia allagarineraa. Taava qanoq iliussavat tamakkua qaangissagutsigit pissutsit? Tusagassiortut kalaallit amerlanerusariaqarput. Kalaallisut allattartut. Aamma soorlu malugisarpagut ila Qallunaat Nunaanni soorlu TV-aviisiluunniit eqqarsaatigiinnarlugu, tusagassioriaatsit soorlu sivisuumik misissukkat tunngavigalugit assaalluni pisunik ujaasilluni nassaartortarnerat nunatsinni taakku atugaarpianngillat, soormitaava taamaattoqartoq? Suu, akisinnaanngilara, oqaannarsinnaavunga, ilinniarnitsinni tamakkua ilinniarpagut aamma. Qanormaa. Misissuinerit soorlu. Tassa ilinniarpagut. Siunissami atortalissamaarpiuk? Sooruna. Tassa aamma ilaatigut ila oqartoqartarpoq nunatsinni tusagassiortut. Nunarput inukinnermik taava kikkut tamarmik nalunngisarallutillu kikkut tamarmik ilaqutariitsiusalertaramik qanoq pinerpoq isigaanni. Taava imminut kiisoortoqarsinnaalluni soorlu qallunaat oqartarpamiutigut imminut kiisoorpoq. Misissueruttorluni, ilaqutaatagooruna una imaattua nassaarivaa ajortut. Soorlu taamaattoqarsinnaasarpoq. Tamakkua qanoq immikkoortinneqarsinnaapput? Utoqqatsissutissaanngillat tassami. Soorlu uanga ukioq ataaseq suliffimmi misiliinikuuvunga. Taava politikerinik ilaqutaqarpunga. Apersornikuuakka immaqa nuannarivallaanngilaa. Kisianni immikkoortissinnaavaa ila. Suliguni, naalakkersuisut suliguni, uanga tusagassiortutut suliguma. Immikkoortissinnaasariaqarpoq, ulluinnarni naapikkaangatta aamma allaasarpoq ila. Tassa imaappoq ila, tassami ila kaskitsigut professionaliuneq taanna ila. Taava siunissami imaappoq amigaataanavianngillat, naalakkersuisuni uppititsisinnaanera alla ila. Nunani allani tamakku atorneqartorujussuusarput tusagassiortut allanut ajortulianik nassaartortutut. Asukiaq uanga siulittorsinnaanngilara kisianni. Soorlu uanga kisianni nalunngilara soorlu uanga ilinniaqatikka anguniagaqarput. Rappertartuunik uterfigeqqilaaraanni, taamanikkut misigisartakkat tassami nuanniitsuinnarmik inuusimanaviannginnami. Tissinartoqartarsimassaaq. Arlaanni soorlu tusarnaartitsisussaatitillusi qanoq piareersartarpisi? Tassa aallariartoraangat aallaasikujuit qimattarpagut. Taava. Naamik. Immaqa. Aallarluta tusarnaartitsiartoqqaarata Qaqortumi. Aammaluunniit tamatta Qaqortormiuugatta. Taava Qernertormiortaqannginnassaaq. Qaqortumi ameqaraluarluta Qernertormiut. Nå, taava tassa Qaqortuliarpugut tikinnissatsinni meeraqatigut imigassat piareeqqasut. Aqaguani tusarnaartitsisussaalluta. Kollegiaasassuarmi ineqarfitsinni aalakkukkatta. Immaqa. Soorlu sussaajunnaarlugu. Immaqa. Qanormaa uku. Qatserutit pulverit pingasut nungullugu, pinnguarit nungummat imermik ila. Soorlu rockertartuusuusaarata. Anisitaallu. Taava immaqa pingasoriarluta appittussaalluta. Taava aaqqissuisoq oqarfigaanga akilertariaqassaaq, akilinngikkukkit politiinut tunniutissagutsigit. Taava allatut ajornaqimmat ullut pingasut tusarnaartitsigamik 97 kronimik akissarsivoq. Aamma Piggappaantikkut peqatigalugit Maasi appissaaq. Taannalu taassumalu atussavaa hip-hopper. Maasi! Ja. MTV-erpallaarani susoqarsinnaanersoq oqaluttuarilaassavara. Anaanam aamma ataatam asasaan asaqaan inequgeqaan pigiumaqaan. Oh, tusaamasarusuppunga hitseqarlunga, nipigerulortunillu beateqarlunga, festertarlunga timeqarlunga, bling blingiorulortumillu stileqarlunga, biileqarniarpunga Cadillacinik, iPhoneqarlungalu aamma Macimi, timinni tattoo, dalinni tattoo, arnat napitakka tamarmik hallo. Kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani fansernerpaaq, isumaqarpormi nunatsinni kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani ingasannerpaaq, isumaqarpormi tamaani kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani fansernerpaaq, isumaqarpormi nunatsinni kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani ingasannerpaaq. Massui. Kalaallit Nunaanni kakkannerpaavunga. Nalunngilat, tamakku nalunngilarput. Unammillerneqarsinnaanngilanga. Nunarput aquppara. Politikerit aqunngilaat, uanga aquppara. Piffissanngorpoq tamani illit paasissagit. Oh, tusaamasarusuppunga hitseqarlunga, nipigerulortunillu rimeqarlunga, rappertarlunga timeqarlunga, studiolissuarmillu ineqarlunga, assiliisartunit malersugaallunga, tusagassiortunit apersugaallunga, Facebookinni likeqarulorlunga, kaasarfinnilu peqarulorlunga. Tamaani kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani fansernerpaaq, isumaqarpormi nunatsinni kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani ingasannerpaaq, isumaqarpormi tamaani kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani fansernerpaaq, isumaqarpormi nunatsinni kakkannerpaaq, isumaqarpormi tamaani ingasannerpaaq. Aap, Maasi. Aajuku aqitsorsuit tassa skumfiduser. Citronit. Økologisk. Aap. Taavalu ukua naluara anisumik imaqarnersoq imaluunniit immamik imaqarnersoq. Taava ukua amerlaneqqusaassagut qanitsinnut iliorarlugit. Taava oqammassinerit tamaasa oqartussaavugut Piggappaat nuann. Taamaasiorarutta taava uku aamma Piggappaat ingasak. Aap. Oqummeqqaarlugu oqartarlugu. Ja, oqummeqqaarlugu oqartarlugu. Taava pisinnaajunnaarutta tassami. Uunga oriaannarumaarpagut. Taava una ammariarlugu aamma sukkaniulluta millorinneq Milullaqqusaatissagut. Milullaqqinnequsaatissagut. Taava ajugaasoq ajugaajumaarpoq. Tassa uku tamarmik pointeqarput ataatsimik. Ja. Taava ajorsartoqassappat ajorsartoqassaannarsuarmi. Ajugaasup kigutigissassavaa. Miseqqap qarnarsaatissaanut tandpastalerlugu. Paasinarpa? Ja. Uteqqissavara? Qujan. Taava naluara kisitsiinnassanerlunga. Imaluunniit kissasseqqaarniarpit? Yes. Kigutaasakka piilaarisi. Aallartiinnassuugut. En, to, tre, nu, taamatut ila. At. Yes. En, to, tre, nu! Piggapaa nuann. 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 Piggapaa ingasak. Nereriarlugu imaluunniit oqummiinnarlugu. Oqummiutiinnarlugu. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Sorry. Nuann. Mama. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Piggapaa ingasak. Tassa. Tassa. Kisianni tassa naligiippugut ajorsarama, oqariartorakku taava uani ajugaagama. Naligiippugut. Taava finale. Naalliunnallaraangassi. En, to, tre, nu. Tassa. Ka, inoorlaannoortoq arriinnaruloortoq. Misilinnikuuit? Ilummi, naamik. Immaqa sisamanut qaammatilinnut. Aallartippugut. Yes. En, to, tre, nu. Anna. Hej, suli imaqarpoq. Imaqaruloorpoq. Immaqa kuussinnaanngilaq. Lækker. Imaalerusukkuit. Taava kigutigissassassavakkit. Tornarti. Unnuaq aamma taamaqqarpoq. Kia ernera. Sunaana aamma taanna kia ernera? Immaqaluunniit kia uia. Taama oqarpaa. Angutinoortuusoralugu. Imatik. Tornartiauluk. Qanoq ippa mamaak? Mama. Ajoqaaq. Kisianni allatut ajornaqaaq ajorsaraangatta taamaattaratta ila. Kisianni qujanarujussuaq Maasi. Piffissaqarlutit maanga pulaarsinnaagavit. Aamma neriuppunga siunissami ingerlalluarumaartutit. Ilinniakkanik allanillu suna tamanik. Kissaappassi nuannersumik. Aamma ilissi maani. Maani isersimassusi qujanarujussuaq pattaatillattaarasi illarlusi nuanneqaasi. Aamma tulliani pulaartoriumaarpagut Ernerit tassalu Iisaavaaq Petrussen aammalu Inunnguaq Petrussen. Tassalu aamma tassani eqqaamajumaarparput pokalinnattoqartussaavoq kina Dartimi mesteriunersoq tassani paasineqassammat kiisalu piggappaat naggammik uani upernaariartornerani aallakaatinneqarneq naggataaq aallakaatinneqartussaalluni. Tulliani naggataaq takuliuk.